Adek lihat dulu ya, Bang, ya. 67, 78, 40, 38, 10 yes lagi, siapa bilang no? Ada lawannya, Pak, Bu? Oke, satu orang pemenang. Iya, ndak sabagai alah doh yo. Simak ko. Di ma awak tunggu? Simpang Bypass atau Simpang Manuaran? Manuaran. Yang coki penasaran masih kita goyang. Oke, yang coki. Masih yang coki penasaran. Ah, ko hadiahnyo yang coki beko. Ah, lah. Sik. Eh, ha, kita goyang. Eh, hei. Sik, ha. Goyang. Mana kumpul adanya? Hasrat hati hanya sekedar bertanya, mengapa wajahmu selalu menggoda? Teringat sebuah keindahan ku rasa. Aduhai, apakah kurangnya jiwa? Ondenyo piladang kini dibali sanduak, sanduak nan dibali di urang mudo-mudo. Alah sudah sayang, dalamnyo kito taruih. Caliak pulo kini, antah apo nan datang. Si Amoy kini, ondeh nan jo si Baba, 22, kini agak dicakak. Malompek kawan, kini usah tabanam, dicari pulo angko si ampek anam. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali. Jikok alah malang, ondeh nasibnyo badan, 68, denai mati. Ondeh, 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 ondeh. Langsuang sakali, 68. Lah malang nasibnyo badan, denai tacinto pamenan urang. Mancaliak buliah mambaok anggan, ha. 69, 87, 46, 21, 4. Dua orang, Bu? Hah? Bak undi? Anak tu, Ande. Baru masuak sakali, langsuang undi, nampak? Deh, baa deh tu. 68, 87, 44, 39, 12. Bak undi, Apak, yo? Apak nio nan gadang atau nan ketek? Busek gadang. Yang ketek se lah. Lai babusek, Apak? Apak tu ngecek, Apak kumis ngecek, Apak nak babusek tu. Ah, caliak mualo Apak kumis. Ah, baa dek Apak kumis tu? Iyo. Nah, busek dek gadang. Ambiak yang paling gadang, ya, Pak, ya. Baco bismillah, duo kalimat syahadat. Ketek gadang. Oh, ndeh, ndeh. Ketek nan gadang. Gadang. Yang gadang. Apak suko yang gadang mah. Heeh. Ulang dek dah. Tu zong namo tu mah. Ayo, kalau di kartu dek ado zong. Anda belum beruntung tadi tu mah. 15. Ondeh, ondeh. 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 Baru sakali masuak, alah lah dek ondeh ya. Ondeh, ondeh rasaki awak lah tu duo apak anam. Eh, tapi gadang masih urang cerita. Aku bahas lah, nah, itu. Gadang. Lah ulang dia. Lah ulang tadi. Hah? Gadang, gadang.